Դարձնենք մեր Աստուածաշունչը Հին Կտակարանի Եսայի մարգարէութեան 52-րդ գլուխը եւ անկէ կարդանք քանի մը համարներ։ Եսայի մարգարէութիւն, 52-րդ գլուխ։ Արթնցիր, արթնցիր, քու զօրութիւնդ հագիր, ո՛վ Սիոն, քու փառաւոր հանդերձներդ հագիր, ո՛վ Երուսաղէմ, սուրբ քաղաք։ Քանզի մէյ մըն ալ անթլփատ ու պիղծ մէկը քու մէջդ պիտի չմտնէ։ Փոշին քեզմէ թօթուէ, ե՛լ, նստէ, ո՛վ Երուսաղէմ։ Քու պարանոցիդ կապերը քակէ, ո՛վ Սիոնի գերի աղջիկ։ Վասն զի Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Ձրի ծախուեցաք եւ առանց ստակի պիտի փրկուիք»։ Քանզի Տէր Եհովա այսպէս կ'ըսէ. «Իմ ժողովուրդս առաջ Եգիպտոս իջաւ, որպէս զի հոն պանդխտութիւն ընէ, ու ասորեստանցիք առանց պատճառի անոր բռնութիւն ըրին։ Եւ հիմա հոս ի՞նչ ունիմ, կ'ըսէ Տէրը, որ իմ ժողովուրդս պարապ տեղ քշուեցաւ, անոր վրայ իշխողները զանիկա կը պոռացնեն, կ'ըսէ Տէրը, ու միշտ ամէն օր իմ անունս կը հայհոյուի։ Ասոր համար իմ ժողովուրդս պիտի գիտնայ իմ անունս, ասոր համար այն օրուան մէջ պիտի գիտնայ, թէ ես ան եմ, որ կը խօսէի, ահա ես եմ։ Ինչ գեղեցիկ են լեռներուն վրայ անոր ոտքերը, որ աւետիս կը բերէ, խաղաղութիւն կը քարոզէ, բարութեան աւետիս կը բերէ, փրկութիւն կը քարոզէ, ու Սիոնի կ'ըսէ. «Քու Աստուածդ կը թագաւորէ»։ Տէր օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը ամէնուս։ Անգամ եւս աղօթենք։ Տէր Յիսուս, սուրբ ձեռքերուդ կը յանձնուինք, խնդրելով որ այս առտու մեր սրտերը եւ մտքերը քու խօսքիդ առջեւ լման պարպես, որպէսզի ինչ որ կ'ուզես մեզի տալ այս առտու, մեզ դուն պատրաստէ, որ հոգեւոր զարթօնք մը ունենալով կարենանք քու առջեւդ կայնիլ քեզ դիմաւորութեան համար։ Եւ մեր ներքին աշխարհի ծալքերը, ինչպիսի երեւոյթ որ ունին, Տէր, ցուցուր մեր անձերը մեզի եւ անոր դարմանումին համար ինչ միջոցներ պիտի գործածես, կ'աղօթեմ, մեզ դուն առաջնորդէ։ Քու շնորհքդ մեզի հետ ըլլայ։ Ամէն։ Աստուածային կանչը արթննալու համար։ Գիտենք որ յաճախ մենք մարդկութիւնս կը քնանանք։ Երբ Օստրալիայէն ճամբայ ելայ, Փասատինա, Լոս Անճելոս շրջան մը մնացի, ամէն ժամանակ քունս կու գար։ Նստած ատենս, կայնած ատենս, միշտ քունս կու գար։ Յաճախ կը գանգատէի, թէ ի՞նչ է պատճառը, ես այսքան քնոտ մարդ չեմ, ի՞նչ է պատճառը, ըսին, գիշերը ցորեկի վերածուած է։ Մինչեւ որ վարժուիս, այս քունը վրադ պիտի ըլլայ։ Եւ իրապէս, ժամանակ մը յետոյ այդ քունը վրայէս անցաւ։ Ոչ թէ միայն ֆիզիքական մարմինը այսպիսի քուներու ենթակայ է եւ կը քնանայ, նոյնպէս հոգի մը ունինք եւ այս հոգին համար, որ ապրելու կանչուած ենք, Աստուծոյ առջեւ ընտիր կեանք մը ապրելու, յաճախ կը քնանանք, կը թմրինք։ Այս թմբիրէն արթննալու համար Աստուած մեզի որոշ միջոցներ կը գործածէ։ Արթնցիր դուն որ կը քնանաս ու կանգնէ մեռելներէն, վասն զի Քրիստոս քեզի լոյս պիտի տայ։ Քունէ արթննալու որոշ միջոցներ Աստուած գործածած է։ Ինչեր են այն քունը կամ քունը, որ յաճախ այդ քունի մէջ կ'ընկղմինք, մենք զմեզ կը մոռնանք, մենք զմեզ յաճախ բոլորովին անգիտակցութեան կ'ենթարկենք եւ այնքան ընկղմած կ'ըլլանք, որ շատ անգամ արթննալու որեւէ միջոց մը չենք ունենար։ Սակայն գիտնալով թէ Տէրը մենք այս երկրի վրայ արթննալու, սթափելու պէտք ունինք, այս առաւօտ մարգարէին միջոցաւ անիկա մեզի կ'ըսէ. «Արթնցիր, արթնցիր»։ Կը նշանակէ, երբ երկու անգամ «արթնցիր» բառը կը գործածէ, վտանգ մը կայ եւ վտանգին առջեւ անհատը զգուշացնելու համար միշտ երկու անգամ կամ երեք անգամ յաճախ մենք կը կրկնենք։ Երբ մեր զաւակները կը կանչենք աճապարանօք, երկու անգամ անոնց անունները կու տանք։ Ինչու չէ, երեք կամ չորսի կը հասնի երբեմն, երբ մեր զաւակները մեր կանչը չեն լսեր, կամ չեն անդրադառնար, կամ կարեւորութիւն չեն տար, ստիպուած կ'ըլլանք։ Այս առաւօտ կրկին եւ կրկին անգամ Տէրը մեզ զգուշացնելու համար «Արթնցիր, արթնցիր» բառերը կը գործածէ։ Տեսնենք, թէ ինչ է այս կանչը եւ որքան կարեւոր կը նկատէ, որպէսզի մենք մեր թմբիրէն այսպէս արթննանք։ Այս կանչը ի՞նչ բաներու կ'ակնարկէ։ Արթնցիր, քնոտ վիճակ մը։ Մարդիկ գիտակից չեն, թէ Աստուած մօտ է իրենց եւ օգնելու պատրաստ։ Անոր համար նեղութեան ժամանակ քունի մէջ ընկղմած է։ Տառապանքի ժամանակ հոգեւորապէս թմրած վիճակ մը ունի։ Աստուծոյ ներկայութենէն հեռացած է։ Երկրի վրայ աստանդական կ'ապրի, յոյսը յուսահատութեան ենթարկած է եւ այնքան տկարութիւններու մէջ ընկղմած, որ այլեւս թողուցած է ինքզինք հոսանքն ի վար, եւ հոսանքը որ կողմ որ կ'երթայ, այն կողմ կ'երթայ, հովը որ կողմ որ կը փչէ, այն կողմ կ'անցնի ու կ'երթայ։ Մարդ արարածը շատ անգամ այսպէս թմրած վիճակ մը ունենալով, Աստուծոյ ներկայութիւնը չէ զգացած եւ չզգար, եւ այս ուղղութեամբ հոսանքն ի վար կ'անցնի ու կ'երթայ։ Եւ գիտակից չէ, թէ ամենակարող Աստուածը խոստում տուած է, թէ ամէն օր ինք իրեն հետ պիտի ըլլայ մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Եւ այսպիսի գիտակցութենէ մը զրկուած է անհատը, հոս է որ յուսահատութեան վիհի մէջ ինկաւ, պզտիկ նեղութիւն մը, պզտիկ դժուարութիւն մը, պզտիկ տառապանք մը զինք այնքան յուսահատութեան մատնեց, շատ անգամ ըլլայ ներքին, ըլլայ քաղաքական, ըլլայ ազգային, ըլլայ ընտանեկան, ըլլայ շատ մը դժուարութիւններու երբ կը հանդիպի, հոն յուսահատութիւնը կը տիրէ մարդոց չորս կողմը։ Յաճախ կը խօսինք անհատներու, երբ կը հանդիպինք եւ իրենց խօսակցութեան ընթացքին միշտ յուսահատութեան արտայայտութիւններ կ'ունենանք։ Եւ ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդը կ'ըսէ 137-րդ Սաղմոսին մէջ, իրենց քնարները կախեցին ուռիներու վրայ եւ օտարները իրենցմէ երգ մը խնդրեցին, եւ իրենք յուսահատ վիճակ մը ունենալով կ'ըսեն. «Ինչպէ՞ս երգենք մենք Տէրոջը երգը օտար երկրի մէջ»։ Յուսահատութիւն, յուսահատութեան մէջ ընկղմած, եւ այսօր մենք իբրեւ Աստուծոյ զաւակները, բոլոր սրտով եւ հոգւով զայն ընդունած ենք մեր սրտերուն մէջ, նուիրուած ենք անոր, մենք ալ շատ անգամ առանց գիտնալու Աստուծոյ այս գերագոյն ուժն ու զօրութիւնը, որ մօտ է մեզի, մենք յաճախ կ'ըսենք, թէ յուսահատութեան մէջ ընկղմելով, դժուարութիւն, տառապանք, շատ անգամ այնքան կը տրտմինք, որ մինչեւ իսկ արցունք կը թափենք ըսելով. «Ի՞նչ պիտի ըլլայ մեր վիճակը»։ Սակայն այս կը նմանի նաւու մը, որ կը ճամբորդէր հարաւային Խաղաղական ովկիանոսէն։ Յանկարծ նկատեց, որ իր խմելու ջուրը վերջացած է։ եւ հեռագիր ըրաւ իրմէ քանի մը մղոն անդիէն գացած նաւու մը, որպէսզի իրեն փոխ ջուր տայ։ Բայց այնտեղի քափթէնը ըսաւ. «Միթէ դուն այդ գիտակցութիւնը չունի՞ս, դոյլդ վար իջեցուր, դուն Ամազոն գետին վրայէն կ'անցնիս, միայն դոյլդ վար իջեցուր եւ պիտի քաշես այնտեղէն թարմ ջուր եւ կրնաս զայն գործածել»։ Այսպիսի գիտակցութենէ զուրկ կ'ըլլանք շատ անգամ եւ անոր համար մենք կը կորսնցնենք մեր գիտակցութիւնը, կը կորսուինք շատ անգամ նեղութեան մէջ, տառապանքի մէջ, բայց Տէրը մեզի ուղղութիւն կու տայ, որ մենք մեր աչքերը բանանք, տեսնենք, գիտակցինք մեր վիճակին, թէ ուր կը գտնուինք։ Անոնց աչքերը գոցուած են, քունի մէջ ընկղմած, հեռուն չենք տեսներ յուսահատութեան թմբիրի մէջ եղած ատեննիս, բայց Տէրը որոշ միջոցներ գործածելով մեզի կ'ըսէ. «Արթնցիր, արթնցիր»։ 1912-ին, երբ Թիթանիք նաւը ընկղմելու վտանգի ենթարկուած էր, իր շուրջ եղող նաւերուն սկսաւ հեռագիրներ ընել։ Եւ սակայն այն նաւը, որ 200 մղոն անդիէն կ'անցնէր, այդ ժամանակ, այդ գիշեր, քափթէնը քունի մէջ էր, ընկղմած էր, չլսեց, չհասկցաւ, չարթնցաւ այդ հեռագրին անմիջապէս պատասխանելու եւ անոր օգնութիւնը արդէն չհասաւ անոր, որովհետեւ քունի մէջ ընկղմած էր։ Ճիշդ այսպէս շատ անգամ Աստուած միջոցներ գործածած է, որպէս մեզ արթնցնէ մեր քունէն, բայց մենք քունի մէջ ընկղմած ատեն չենք անդրադառնար Աստուծոյ մեզի մատակարարած այս խօսքերուն եւ այսպէս կը քնանանք։ Բաղամի աչքերը բացուեցան վտանգի մը ժամանակ, երբ անիկա կը ծեծէր իր էշը ըսելով. «Մինչեւ ե՞րբ այսպէս դուն ինծի անհնազանդ պիտի ըլլաս»։ Եւ այդ նեղութեան ժամանակ էր, որ յանկարծ աստուածային զօրութիւնը իջաւ այն իշուն, եւ իշուն բերնին մէջ խօսք դրուեցաւ, եւ էշը խօսելով ըսաւ. «Ինչո՞ւ ինծի կը զարնես։ Այսքան ժամանակ ես քեզի ծառայեցի, անհնազանդ գտնուեցայ»։ Եւ յանկարծ Բաղամին աչքերը բացուեցան ու տեսան, թէ հրեշտակ մը իր ձեռքին վրայ բռնած էր երկսայր սուր մը, եւ այդ սուրով էր որ էշը կը տեսնէր եւ կը զգաստանար, բայց Բաղամ տակաւին չէր գիտակցեր, թէ ինչպիսի սխալ արարքի մէջ կը գտնուի։ Ով Աստուած, կամ ըսենք, ով Տէր, բաց մեր աչքերը, որ քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնենք։ Երբ Եղիսէ լերան վրայ կը գտնուէր, հոն կը տեսնէ իր թշնամիները չորս կողմը շրջապատած են, եւ իր ծառան կ'ըսէ. «Տէր իմ, ի՞նչ ընենք, այսքան հարիւրաւոր, հազարաւոր կառքեր, ձիաւորներ շրջապատած են մեզ»։ Եւ Եղիսէ հանդարտ ձայնով կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի մեզի հետ եղողները անոնց հետ եղողներէն շատուոր են»։ Եւ երբ չէր տեսներ, չէր հասկնար, եւ Եղիսէ աղօթեց. «Ով Տէր, բաց ասոր աչքերը, որպէսզի տեսնէ ալիքները, թէ ինչպէս թիւաւոր հրեշտակներ զիրենք պաշտպանած են անոնց դէմ»։ Այսօր քու եւ իմ աչքերը որքան բացուելու են մեր քունէն արթննալով, որպէսզի տեսնենք Աստուծոյ գերագոյն զօրութիւնը մեզի հետ է, մեր մէջ է եւ մեր միջոցով անիկա յաղթութիւն պիտի ունենայ, քանզի ըսաւ. «Ահա ամէն օր ես քեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Ասիկա ինչ մեծ խոստում է, եւ այս խոստումին գիտակից ըլլալու համար մենք մեզ նուիրենք Աստուծոյ սուրբ ձեռքերուն, որպէսզի Աստուած օգնէ մեզի։ Մեր երկրորդ մասը կ'ըսէ. «Արթնցիր»։ Երկրորդ կ'ըսէ. «Փոշին քեզմէ թօթուէ»։ Փոշին քեզմէ թօթուէ։ Ի՞նչ կը նշանակէ փոշին քեզմէ թօթուէ։ Փոշին մեզ աղտոտած է, մեր հագուստները, մեր դիմագիծը աղտոտած է, եւ երբ մենք քալենք փոշոտ ճամբաներէն, հոս չենք տեսներ, Գանատայի մէջ չկայ, Աւստրալիոյ Սիտնի ալ չկայ, շատ մաքուր քաղաքներ են, բայց Լոս Անճելըսի մէջ քիչ մը կայ, բայց եթէ քիչ մը երթաք դէպի Լիբանան, անցնիք Սուրիա, անցնիք Հալէպ մասնաւորաբար, Աստուած եարտըմ ընէ։ Փոշի, ամէն կողմ փոշի։ Եւ այդ փոշիներուն մէջէն ինչպէ՞ս մենք հանգիստ կրնանք ունենալ, փոշին մեզ աղտոտած է։ Ու հիմա կ'ըսէ մեզի Եսայի մարգարէն. «Ելիր, փոշին քեզմէ թօթուէ»։ Ի՞նչ են այս փոշիները, որ մեզ յաճախ կ'աղտոտեն, վտանգաւոր հարցեր են եւ մեղքի փոշիներ, աշխարհսիրութեան փոշիներ, շատ շուտ կու գան եւ կը թառին մեր վրայ, եւ շուտով մեզ կ'աղտոտեն, եւ շուտով այն մեր բարի վարքը կ'ապականեն, եւ շուտով մեզ գերի կը դարձնեն իրենց, հետեւաբար այդ փոշիները մեր վրայէն թօթուելու պէտք ունինք։ Եւ մենք տեսած ենք յաճախ մարդիկ երբ կ'իյնան, պզտիկներ երբ կ'իյնան, խաղացած ժամանակնին անմիջապէս կ'ելլեն, իրենց հագուստները կը թօթուեն, իրենց վիրաւոր վիճակը տեսնելէն առաջ իրենց հագուստները կը թօթուեն, կը մաքրուին։ Որքան որ ասիկա կարեւոր է մարմնի մաքրութեան համար, մարմնի փոշիները մեր վրայէն դուրս նետելու համար, հոգեւոր փոշիներ ալ կան, որ մեր հոգիները կ'աղտոտեն, կու գան կը թառին մեր հոգիներուն վրայ, մեզ այս ուղղութեամբ կը հեռացնեն Աստուծմէ, Աստուծոյ եւ մեր միջեւ պատնէշ մը կ'ըլլայ, վարագոյր մը կ'ըլլայ, որ մենք իրապէս Աստուծոյ հետ մտերմիկ յարաբերութենէ կը խզուինք, Տէրոջ ներկայութիւնը վայելելէ կը դադրինք, անոր հետ մտերիմ յարաբերութիւն ունենալէ կը դադրինք, որովհետեւ մեղքի փոշիներ, թերութիւններ, տկարութիւններ, հոգեւոր հիւանդութիւններ, հոգեւոր գայթակղութիւններ այնքան կու գան եւ փոշիի պէս կը թառին մեր վրայ, եւ կ'ըսենք. «Հոգեւոր ենք, ապաշխարած ենք, մեր կեանքերը Յիսուսի տուած ենք, Տէրը ներած է մեր մեղքերը, եւ մենք անոր կը պատկանինք», բայց տակաւին այս արհաւիրքները որքան մեզ կը հեռացնեն Աստուծոյ խօսքէն, եւ մենք կը թերանանք, կը տկարանանք, եւ այս մեղքի փոշիները մեզ Աստուծոյ ներկայութենէն կը հեռացնեն։ Սամսոն Դալիլայի ծունկերուն վրայ հանգիստ քնացած ատենը, այդ քունին մէջն էր, որ իր աշխարհսիրութեան փոշիները զինք բոլորովին գերի դարձուցած էին, ծառայ դարձուցած էին, այնքան թանձր փոշիներ եղած էր, որ անիկա հոգեկան զգացում բացարձակ չունէր եւ մեղքի խորխորատը իյնալով, ան զինք առաջնորդեց մինչեւ ջաղացքի քարերը դարձնելու, ան պատճառ եղաւ, որ աչքերուն լոյսը կորսնցնելու, ան պատճառ եղաւ, որ գերի պէս գործածուի թշնամին ձեռքին մէջ, որովհետեւ մեղքի փոշիները, աշխարհսիրութեան հաճոյքները այնպիսի նաւերու մէջ ընկղմելով, ան զինք Աստուծմէ զրկեց ու հեռացուց, եւ այս ուղղութեամբ Աստուծոյ թագաւորութենէն զրկուեցաւ ու հեռացաւ։ Բայց Պօղոս առաքեալ մեզի կ'ըսէ Եբրայեցիս 12-րդ գլխուն առաջին երկու համարներուն մէջ. «Քանի որ այսքան վկաներու բազմութիւնը մեր չորս կողմը պատած ունինք, ուրեմն ամէն ծանրութիւն մեր վրայէն դուրս նետենք»։ Ամէն ծանրութիւն, ամէն փոշի, ամէն արտեղութիւն մեր վրայէն դուրս նետենք, զայն բերելով Յիսուս Քրիստոսի արեան ներքեւ, այն խաչը, որու վրայէն Տէր Յիսուսի արիւնը թափեցաւ, այն արեան կաթիլները, որ այսօր տակաւին թարմ են մեր մեղքերը, մեր սխալները, թերութիւնները, տկարութիւնները սրբելու եւ ներելու, անկէ զօրութիւն հագած, մենք բոլորովին Քրիստոս Յիսուսով նոր կեանք ունենալով ապրինք անոր առջեւը աստուածահաճոյ կեանք մը, փոշին քեզմէ թօթուէ։ Երրորդ համարը կ'ըսէ թէ՝ քու պարանոցիդ կապերը քակէ։ Քու պարանոցիդ կապերը քակէ։ Ի՞նչպիսի կապեր այսօր մեզ կապած են։ Այդ կապը կը նշանակէ գերութեան կապ։ Հին ժամանակ բոլոր գերիներուն վիզէն կապեր կը կապուէին։ Այն բոլոր գերիները այն կապերով կ'առաջնորդուէին։ Գերիներ, մենք ալ կապեր ունինք, որ կապուած ենք այդ կապերով։ Այն կապերը մեզ որքան գերի պէս գործածած են, այն կապերը որքան զօրաւոր եղած են շղթաներու պէս, եւ որքան այն կարծր շղթան մեր մարմինը վիրաւորած է, վնասած է, այնպիսի ծանր շղթաներով մենք վիրաւոր վիճակի մէջ կը գտնուինք։ Պարանոցիդ կապերը քակէ, հաճոյքի կապեր, ցանկութեան կապեր, աշխարհասիրութեան կապեր, որ որոշ կերպով Պօղոս Յովհաննէս առաքեալ մեզի կ'ըսէ Առաջին Յովհաննու 2:16-17 համարներուն մէջ. «Մի սիրէք աշխարհը եւ ինչ որ աշխարհիս մէջ է, քանզի աչքերու ցանկութիւնը ու այս կեանքի ամբարտաւանութիւնը Հօրմէն չեն, Աստուծմէ չեն, վերէն չեն, աշխարհս ալ կ'անցնի ու անոր ցանկութիւններն ալ, բայց ան որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, անիկա յաւիտեան կը մնայ»։ Ան ինչ կապեր են, հաճոյքի կապեր, որ մենք այսօր այդպիսի հաճոյքի նաւերու մէջ կը մտնենք եւ անգիտակցաբար հոսանքը մեզ կ'առնէ ու կը տանի, այն կապերը, որ զօրաւոր կերպով մեզ բոլորովին Աստուծմէ կը հեռացնէ, եւ սակայն մեզի կ'ըսէ. «Արթնցիր, ելիր եւ պարանոցիդ կապերը քակէ»։ Անգամ մը մարդ մը երազ մը տեսաւ։ Յաջորդ առաւօտուն նախաճաշի սեղանի վրայ նստած իր երազը կը պատմէ։ Երազը հետեւեալն է։ Կ'ըսէ թէ երազիս մէջ երեք կատուներ տեսայ։ Կատուին մէկը գիրուկ, երկրորդը կոյր եւ երրորդը նիհար։ Տան երազահանը, փոքրիկ տղեկը հոն էր։ Ըսաւ. «Հայրիկ, ես երազդ կրնամ մեկնել»։ Ըսաւ. «Մեկնէ նայիմ»։ Ըսաւ. «Գիրուկ կատուն գինապանն է, որ կեցած է հոն մարդոց դրամները առնելու, անոնց գինի ծախելով։ Իսկ, կ'ըսէ, կոյր կատուն դուն ես, որ առանց տեսնելու, առանց գիտնալու, բոլոր շահածդ կը տանիս այն գինապանին եւ անկէ գինի առնելով կը խմես, կ'արբենաս։ Եւ, կ'ըսէ, նիհար կատուն ալ մաման է, քանի որ, կ'ըսէ, տան մէջ իրեն կերակուր չես բերեր, իրեն դրամ չես կրնար հասցնել, անոր համար մեր տունը նիհար մնացած է, տկար մնացած է»։ Եւ այս փոքրիկ տղան մեծ դաս մը տուաւ իր հօրը, եւ հայրը այդ օրուանէն սկսեալ այլեւս այն գինետունը չգնաց անկէ խմելու համար։ Մենք հաճոյքի նաւերու մէջ կ'երթանք շատ անգամ, ինչպէս այս մարդը իր քմահաճոյքին համար գինետան մէջ հաճոյք կը ստանար խմելով։ Մանրամասնութեան չիջնենք, թէ որքան վնասակար են հաճոյքի նաւերը, եւ այդ հաճոյքի նաւերուն մէջ երբ կ'ընկղմինք, մեր քսակը, մեր տունը, մեր ընտանեկան երջանկութիւնը, մեր եկեղեցական երջանկութիւնը, խաղաղութիւնը, մեր հաճոյքներու համար, քմահաճոյքներու համար շատ անգամ զոհ կ'ընենք եւ նեղութեան կը մատնենք մեր շրջապատը, մեր հանգիստին կամ քմահաճոյքին համար։ Անոր համար ելիր, պարանոցիդ կապերը քակէ, որպէսզի գերութեան վիճակէն ազատիս։ Դարձեալ կ'ըսէ. «Այս կանչը ինչո՞ւ համար էր։ Արթնցիր, փոշին քեզմէ թօթուէ, կապերը քակէ, նորը հագնելու համար մեզի ուղղութիւն կու տայ», ըսելով թէ՝ «Ելիր, պարանոցիդ կապերը քակէ, ո՛վ Սիոնի աղջիկը, դուք ձրի ծախուեցաք եւ առանց ստակի պիտի փրկուիք»։ Հոս ան մեզի որոշ ուղղութիւն մը կու տայ, թէ մենք ելլենք ու մեր զօրութիւնը հագնինք, եւ կ'ըսէ. առաջին համարին տողին երկրորդ բաժինը, «Արթնցիր, քու զօրութիւնդ հագիր, ով Սիոն, քու զօրութիւնդ հագիր»։ Ուրեմն հիմա մեր այս գինով վիճակի մէջ են, քնած վիճակի մէջ են, եւ մեր նեղութեան մէջ են, մեր գերի դարձած վիճակի մէջ են, փոշոտ վիճակի մէջ են, եւ տկարութեան վիճակի մէջ են, արթննալով հիմա նոր պիտի հագնինք, զօրութիւն մեզի կու տայ, որպէս հագնինք։ Ի՞նչ է այս զօրութիւնը, որպէս այս զօրութեան ուժովը մենք կարենանք մեր ճամբորդութիւնը կատարել։ Զօրութեան ուժը, անոր համար ան ըսաւ. «Զօրութիւնդ հագիր»։ Զօրութիւնը քեզմէ չէ։ Դուն քեզմէ եւ ես ինձմէ բաւարար զօրութիւն չունինք։ Եւ մեր անձնական ջանքերովը մեր կապերը մենք չենք կրնար քակել։ Մենք մեր այս գերութենէն մենք մեզ չենք կրնար արձակել, չենք կրնար ձերբազատուիլ, չենք կրնար բոլորովին ազատ զգալ կամ ազատ ապրիլ։ Բայց եւ այնպէս Տէր Յիսուս ինքը կը կտրէ մեր մեղքի բոլոր կապերը, մեր մեղքի բոլոր շղթաները, մեր մեղքի բոլոր հոսանքները, մեր բոլոր աշխարհասիրութեան կապերէն մեզ կը ձերբազատէ, իր գերագոյն զօրութիւն մեզի տալով։ Անոր համար ան ըսաւ իր աշակերտներուն. «Մի հեռանաք Երուսաղէմէ, մինչեւ որ վերէն զօրութիւն հագնիք»։ Այն զօրութիւնը, որ Սուրբ Հոգւոյն զօրութիւնն է, այն կրակը, որ իջաւ բոլոր աշակերտներուն վրայ, այն զօրութիւնը, որ բոլորը լեցուց եւ որոնցմէ վախկոտ Պետրոսը ելաւ եւ այն մեծ բազմութեան հազարաւոր ժողովուրդին աւետարանը քարոզելով, եւ մարդիկ լսեցին, համոզուեցան եւ հոն ինքնին գալով կ'ըսեն. «Ի՞նչ ընենք, մարդիկ, եղբայրներ»։ Իրենց վիճակէն եւ թմբիրէն արթննալու համար փնտռեցին. «Ի՞նչ ընենք»։ Աստուծոյ գերագոյն զօրութիւնը, Հոգւոյն Սրբոյ զօրութեան կրակը, երբ իջնէ քու եւ իմ վրաս, եւ մեզ այդպէս մը լեցնէ, երբ դուն եւ ես պիտի ըլլանք այն զօրաւոր անձը չարին յաղթելու, մեղքին յաղթելու, աշխարհասիրութեան յաղթելու, աշխարհի հոսանքէն ձերբազատուելու, Քրիստոսի համար կանգուն մնալով յաղթական զօրութիւն պիտի ունենաս, որպէսզի հոգիներուն համար քու զօրութիւնդ գործածես անոնց փրկութեան միջոց ըլլալու, երթալով, խօսելու, համոզելու, որպէսզի անոնք գան, լսեն, փրկուին եւ այս աշխարհիս վրայ, երկրի վրայ, երկինքի համար պատրաստուին։ Պօղոս առաքեալ, երբ լեցուեցաւ այդ զօրութիւնով, այն զօրութիւնը երբ հագաւ, այն զօրութեան միջոցաւ ինչ մեծ օգտակար գործունէութիւններ ունեցաւ համայն աշխարհի, եկեղեցիներ հաստատեց, մեղաւորներ փրկութեան եկան եւ շատ հիւանդներ բժշկուեցան եւ դիւահարներ բժշկուեցան եւ Աստուծոյ ճամբուն մէջ իրենց կեանքերը տալով Աստուծոյ համար քաջ վկաներ դարձան։ Այսօր մեզի կ'ըսէ. «Ելիր, քու զօրութիւնդ հագիր», քանի որ տկար ես դուն, այդ զօրութիւնը հագնելու պէտք ունիս։ Այն տկարութեանդ մէջ Աստուծոյ զօրութիւնը պիտի յայտնուի։ Անոր համար առաքեալը մեզի այս ուղղութեամբ կ'ըսէ, որ մենք ամէն բանի կարող կրնանք ըլլալ Քրիստոս Յիսուսով, որ ան մեզ իր հոգիովը զօրացուց եւ կը զօրացնէ, եւ այն զօրութիւնը հագնելով օգտակար եւ օրհնութիւն պիտի դառնանք ուրիշներուն, եւ Աստուծոյ սրբութեան համար գործիքներ պիտի դառնանք մարդոց ծանօթացնելու Քրիստոս Յիսուսը, Աւետարանը եւ անոր քաղցր պատգամը։ Գեղեցիկ հանդերձներդ հագիր։ Արթնցիր, քու զօրութիւնդ հագիր ու քու փառաւոր հանդերձներդ հագիր։ Ինչ գեղեցիկ արտայայտութիւն է մարգարէին խօսքը, գեղեցիկ հանդերձներդ հագիր։ Վստահաբար, այսօր ձեզմէ ամէն մէկը, որ հոս եկած է, տունէն իր գործի հագուստները հագնելով հոս չեկաւ։ Հապա գեղեցիկ հագուստ հագաւ, լաւագոյն հագաւ, որպէսզի զայն Աստուծոյ նուիրէ, Աստուած այդ գեղեցիկ հագուստներով փառաւորուի։ Ելիր, հագուստներդ հագիր, գեղեցիկ հագուստներդ, լաւագոյնը հագիր Աստուծոյ փառքին համար։ Երբ մենք կ'ելլենք, կ'արթննանք մեր թմբիրէն եւ գեղեցիկը կը հագնինք զԱստուած փառաւորելու համար մեր հագուստներովը, մեր հոգեւոր գեղեցկութիւններովը, հոգեւոր զօրութիւններովը, հոգեւոր պտուղներովը, հոգեւոր հանդէսներովը, հոն է որ Աստուած կը փառաւորուի եւ անիկա մեզի մեծ զօրութիւն կու տայ։ Եւ դարձեալ 61-րդ գլխուն մէջ կ'ըսէ մեզի 10-րդ համարին մէջ. «Ես Տէրոջմով մեծապէս պիտի ցնծամ ու իմ հոգիս իմ Աստուծովս պիտի ուրախանայ, քանզի ինծի փրկութեան հանդէսներ հագցուց ու արդարութեան պատմուճանով ծածկեց»։ Արդարութեան պատմուճանով ծածկեց։ Աստուած այդ գերագոյն զօրութեան զօրութիւնովը մեզ գեղեցիկ հանդէսներով ծածկեց, որպէսզի պատսպարուինք մեղքէն հեռանալով Աստուծոյ արդարութիւնովը։ Եւ անոր համար կ'ըսէ. «Իսկ արդ դատապարտութիւն չկայ Քրիստոս Յիսուսով եղողներուն, որոնք մարմնաւոր կերպով չեն քալեր, հապա Աստուծոյ արդարութիւնը հագած են, Աստուծոյ արդարութիւնովը անոնք ճամբայ ելած կ'ապրին Աստուծոյ փառքին համար»։ Նաեւ Եփեսացիս 6-րդ գլխուն մէջ ինչպէս մեզի կը նկարագրէ Աստուծոյ սպառազինութիւնով սպառազինուիլ, որպէսզի այնպէս կարենանք պատրաստուիլ ապրիլ իրեն համար, որպէսզի այն զօրութեան զօրութիւնովը մենք կարենանք յաղթութիւն ունենալ եւ ապրիլ իր փառքին եւ թագաւորութեան համար։ Ամէն բաներ լմնցնելէ յետոյ հաստատուն կայնիլ, մէջքը ճշմարտութեամբ ամուրցնել, արդարութեան զրահը հագնիլ, խաղաղութեան աւետարանին պատրաստութիւնը հագնիլ ոտքերուն վրայ եւ փրկութեան սաղաւարտը դնել գլխուն վրայ, հաւատքին վահանը առնել իր ձեռքին վրայ եւ երկսայրի սուրը իր ձեռքին մէջ, որ Աստուծոյ խօսքն է, անով յաղթական ըլլայ ապրի, որպէսզի այն փրկութեան հանդերձը, արդարութեան հանդերձը, մաքրութեան հանդերձը զինք պատսպարէ, որպէսզի խաղաղութիւն ունենալով Աստուծոյ ճամբուն մէջ միշտ թէ պատսպարուած ըլլայ չարէն, մեղքէն ու աշխարհէն, եւ նոյնպէս յաղթութիւն ունենալու համար Քրիստոս Յիսուսով նոր կեանք ունենայ։ Այս ալ այսքան չի բաւեր, հապա նաեւ մեզի կ'ըսէ, որ մենք արդարութեան պտուղներովը, Սուրբ Հոգւոյն պտուղներովը, անոր զարդարանքներովը զարդարուինք, որպէսզի այն հանդերձները մեր վրայ ըլլան։ Գաղատացիս 5:22։ Բայց Հոգիին պտուղը այս է. սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, երկայնմտութիւն, քաղցրութիւն, բարութիւն, հաւատարմութիւն, հեզութիւն, ժուժկալութիւն, եւ այսպիսի բաներու դէմ օրէնք չկայ։ Այս ի՞նչ քաղցրութիւն է, այս ի՞նչ պատգամ է, որ մեզի կու տայ, որ արդարութեան պսակներով այսպէս պսակուինք մեր ամէնօրեայ կեանքի մէջ, այս պտուղները մեզի հետ միասին երթան, ինչպէս յաճախ ըսուած է, ծառը իր պտուղէն կը ճանչցուի, որքան մենք հոգեւոր հանդէսներով, գեղեցիկ հոգեւոր պտուղներով մենք զարդարուած ենք, որպէսզի մարդիկ այսպէս տեսնեն մեր բարի գործերը եւ փառաւորեն մեր Հայրը, որ երկինքն է։ Եւ անոր համար Տէր Յիսուս մեզ այս ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ, իր ճամբուն մէջ ապրելու, իրեն համար վկայելու եւ արդարութեան, ճշմարտութեան ջահակիրները ըլլալով Տէր Յիսուսը ամէնուն ծանօթացնենք։ Տէրը ինք այս առաւօտ օրհնէ մեզմէ ամէն մէկը իր փառքին եւ թագաւորութեան համար։ Ուստի Տէրը քեզ եւ զիս արթնցնէ, որպէսզի փրկութեան զարդարանքներով մենք զարդարուած զինք դիմաւորելու պատրաստուինք իր առջեւ ելլելու։ Թող Տէրոջը շնորհքը մշտատեւ մեր ամէնուն հետ ըլլայ։ Աղօթենք։ Տէր Յիսուս, սուրբ ձեռքերուդ կը յանձնուինք։ Այս առաւօտ մեզ դուն մեր թմբիրէն կ'արթնցնես։ Կ'ուզես որ փոշին մեր վրայէն թօթուենք, մեր պարանոցին կապերը քակենք, քու զօրութիւնդ հագնինք, արդարութեան պատմուճաններ հագնինք եւ Տէր, քու առջեւդ արդարութեան, սրբութեան զարդարանքներով զարդարուինք, որպէսզի մեր ամէնօրեայ կեանքը քեզ փառաւորէ, քեզի փառք եւ պատիւ բերելով, մեր կեանքի ճամբորդութեան մէջ քեզ ուրախացնենք։ Ուստի, այս առաւօտ իւրաքանչիւր անհատի սրտին եւ հոգիի մէջ խօսելով, այս խօսքերը թող որ մեր կեանքերուն հետ, մեր տուները եւ մեր ամէնօրեայ կեանքին անցնի։ Տէր Յիսուսի անունովը կը խնդրենք։ Ամէն։